ተስፋ ገብር ቁሩብ ስእሊ ዝህብ ኣቕሪበኩም ቴንክ ዩ ሶ ማች ብጣዕሚ ዝድነቕ እዩ ዝምስገን እዩ ከምቲ ዓንተወይ ዝበልክዎ ከዓ ክንዲ ዝናትካ ወይ ካብኡ ንላዕሊ ክንገብር ድፍኢት ፈጥረልና ኸውን ኢለ ሓስብ መሓሪ ሰሎሙን ኣለኻ ዶ መሓሪ ናባኻ እዩ ፅቡቅ ወረታ ያበለይ ለኩላኻቶም መብለላኹም ሰላም ኣብዚ መስኮት ነዊሕ ሰዓት ስለ ዝፀናሕኩም ሓፂር ነገር ኢለ እያ ሓሳበይ ከጠቃልል ዝበዝሕ እውን ሄኖክ ሓውና ኣስፊሑ ስለ ዝገለፆ ብቀዳማይ መስዓወት ተውግእ ተለና እውን ሓንቲ ግጥሚ ኣልዒለ ኣብኣ ብመንፅር ተምሳላዊ ምስላዊ ገለፃ ግጥሚ ተስፋ ማርያም ወልደማርያም እንታይ ይመስል ዝብል ነገር መርአይ ክኾና ንኽእላ ውሕዳት ኣብነታት ኣልዒለ እየ ንእሽተይ ከውግእ ኣለሞ ኣብ 275 ገፅ እቲ መፅሓፍ ሕሰም ትብል ግጥሚ ኣላ እሳ ብምልእታ ከም ዝበልኩም እሞ ኣብ ርእስኩም ተፈጠረ ምስሊ ቴክኒካሊ ዝቅጅልታሱ ክፈጥሩ ወይ እውን እቲ ገጣማይ ሃምሰቓሊ ኣብ ጀዲድ ሕልናና ዝተጠቐሞም ናይ ቃላት ቀለማት እንታይ ይመስሉ ዝብል እቶም ስነ ፅሑፋዊ ባእታታት ለልዕልኩ ሓደ ሓደ ኣብነታት ኣልዒለ ከውግእ ሕሰም ቆፀራ ብምዝንግዐይ ዶንጌስ እምብዛ ተሻቂለ ዓንቀራ ዝመልአት ኣውቶቡስ ሃገረሰብ ግድን ኮይኑኒ ከም ሰበይ ብድፍእ ተሰቂለ ብጫዕጫዕታዊት ፀሓይ ፆም ኣርበዓ ገፅገፃ ብውዑይ ሓሩር ተቐጥቂጣ ደድሕረይ ፈግፊጋ ዝደየበት ኣብ ተራግፅ ክቱር ተፃቂጣ ኣብ ጠረር ናይ ሰዲለ ኣይኮፍ ኣይደው ሓዲግ ተቐሚጣ ስቤት ዝርዝር ኢሉ ድሮ ዝወረራ ውቃቢኣ ብማዳታት ዝጎተረ ዝተጎረ ገራም ኣንስተይቲ ሕሰም ዝመረራ እዛ ዳዕቦ ተቓዚሓትኒ መን ኮንያ ደኣ መሓዝ ስኢናያ ተዋቂዓትኒ ብፅምባዴ ብድድ ኢለ ነታ ጫፍ ናይታ መንበር ኩላ ወፍየላ መን የለየ እሞ ኮፍ እንከይበለት መን ምዃነይ ዘውርየላ ንቡር ኮይኑስ ኣመስኪናትኒ ምስተነብረት እውን ጎበልባ ከይፈትወት ተፃዒናትኒ ሕረኽታ ዘይብሉ እንዲሁ ጭራሽ ገጊያትኒ ነብሰይ ራዕራዕ ኢሉ ከብደይ ተፈትሪኻ ተበቲናትኒ እንተ ንሳ እቲ ኩሉ ከይፈለጠት ብዘይቀልባ ክምስ ኢላትኒ ለበይ ሓፍዞ ቂላ ምቋም ኣብያትኒ ሕሰም ገፅ 275 ነብሰይ ገጣሚ ተስፋ ማርያም ወልደማርያም እዛ ግጥሚ እዚኣ ምስ ኣንበብኩ ኣብ ርእሰይ ልፈልጣ ልኾነት ሰበይቲ እያ መፅያ ኣብ ልኾነ ና ህይወተይ ቅፅበት ኣብ ሓደ ኣውቶቡስ ምሳይ ተዳፊኣ ዝኣተወት ሰበይቲ የርኢ ስለዚ ገጣማይ ብቃላት ናምስኣል ዓቕሚ ዘለዎ ምናባዊ ሰኣሊ ኣብ ናተይ ሕልና ገጣሚ ተስፋ ማርያም ወልደማርያም በዞም ተጠቐሞም ቃላት ውክልናታት ዝፈጠሮ ምስሊ ልክዕ ሓምቲ ኣብቲ ቦታ እሱ ኮይኑ ዝስምዐካ ስምዒት ክስምዐካ ዝገብር ገቢራዊ ፅልዋ ምፍጣር ይኽእል ማለት እዩ ኣብዚ ብመንፅር ስነ ፅሑፍ ትርኢ ተለና ፊጋራቲቭ ላንጉጅ ወይላ ኢሜጅሪ ላንጉጅ ብክልተ ካታጎሪ ለመሳስልዎም ሓደ ሓደ ግዜ ለፈላለይዎም ለነገራት ክህልው ስለዝኽእሉ ተምሳላዊ ገለፃይ ምስላዊ ገለፃይ ዝገጣሚ ለርአየለን ኣብነታት ኣብ ሕድሕድታ ተለላ ላልዕልኹ ከረድእ ክፍትን ቆፀራ ብምዝንጋዕ ደንጉየስ እምብዛ ተሻቂለ ዓንቀራ ዝመልአት ኣውቶቡስ ሃገረሰብ ግድን ኮይኑኒ ከም ሰበይ ብድፍእ ተሰቂለ ይብል ኣብቲ ፈላማይ ስታንዛ ዓንቀር ሰባይ ሰብ እዩ ዓንቀር ዘለዎ
كسب عن كري تجيبه أو ساتين مستعينا مسكابنا نبردا ولا لا قمنا كونسيم لجورنا نجار كنا رد أنت نفتن personify يجروا على أوتوبوس كندينا يعمل ملأت كساو ما صاع سبلا تدافع عتيو كساو عن كرا لملأت خوينو كسمعنا لجبر قالتا personification لنا نقالتو ناي figurative language حدا بعتها أيو على إلى بزي سلازي أوتوبوس كساو عن كرا لملأت أوتوبوس يلو تلعل تلو في قتمي أتو مبلي فوف مبلي لي ولا تتعرفي فعل ملأت أوتوبوس أبرزنا تمزق معناتي بجاجعتاوي صحاي صومر وعا قصا بوع هارور تقطقيطها قبل بالخلته تللا قتمي من الوقت بمولو ديجري هايبربوليك يو لموالكوا اي دفريغن نشتي بتعمي ديجريو لعل بلا ويون حيا لصحاي المقلاص ويلو هارور المقلاص تتقامل بقال نشتي نايقنت ملكه سلللو hyperbolic figurative language تتغيمو إلى هم أبنت كلا اللي تجدد خلو حدا أبنت السوي بزن غير لو بأخوك خد figurative language إنه imagery language أو حد تلالاتات الفترة ونت أوراق هم أبنت كابل دحريت كملس سويلا بتوارد تواحد كي تفعل سلا وبأخوك خد مالتي دحري فوق في غاز ديبت أبتراجز كتورة تزغيطها أبتيرر نايسديلا أيكوف أيدو حديك تغميتها خلتها بعضاتاتنا نجنبزي فوق في غاز ديبت سبيتي أول ما لقيت أوتوبوس نشتي تتوم بليت بوتاك تجني فوق في غاز تأت سبيتي تريكم بحلناهم tactile imagery in قال سواء عينة element يوزي أو ردي لندقنا أبترر نايسدي لا أيكو فايدو حديك تغميتها أزول كاينستيك كدمر visual imagery لمسالنا تمنكس قصا تدافعات أتو تريو من قصاص بوتا لمقناي موشن إفكت فترة حلنا أنا نايتا سبيت من قصاص أكالاوي قبيرو من قصاص كاو أي أبترر نايسا ديله أي كوف أي دو حديك تغميتا بوتا سينو بغير مغمتو كوف الولسة أبرز خايمز سلازي تمثلي بخلت بعضاتات خصتو هيلولو تدافع على آتيتلو آتياون كوف مبلسينا تغرقع سببنا سبب سوا كفلوت لبلت اللغونتات لمقلاص التتغمل لهم خلت توسن بعضاتات يوم ديوم ناي فيجوال ايماجري توساخي أبنت سبيت زرر يلو دروز وررا وقابا بماديات الزغور قرا منستيتي حسم زمررا أبلول بركي أفتل علواي تنخلتا سبيت الوررا بساقامي هون بعد ما مخنيات صغرا كاب سلمي لابس بيت ويون صغرا مزارا والجمرة سبيتي مثلي خصتا لنا موت فيجوال إيميجيو gestatory sense of taste أبزن دقنا حسب كنت عمون نخل عينته هوني كن مرير حق أيلنا نقلص تنوكلو تلنا بقال طعم مرت بملحسنا ويون طعم مرت هوت أبوتاتنا بنفساتنا هما فيل كنجبرو ويلا أو جماعتنا إمباتيكالي أفتنا تابوتا حسما كنكافر اللي جبر عين تسميت فدر مالتي إذا دعوه تغازيحتني ممكن يدا مست محاز إنها توقعتني أو بالقفال زقتمي إذا دعوه يلوا بكتا دعوه لوزه جزي لك أرهي
إلنا إنسات نمجلات نتكملوا عينة مجلات قال أو إنسات أو تقملوا أو تفعلوا خلطات إنسات لزوا علو مجلات ويون أكلوا ومنع نجلس علو قالاتنا حركاتنا لو دعوة أهم عينة خونتات أو تقملوا العينة قال مخانو يا حبري تاريخي بس لذي إذا دعوة تقازحات النيلو بقى طاي تصوّع كم ويون سلا قدمة تبقون أي تتغمي من الوقت ميتافر للبعطاء مجلس كون لخ التلواتي ويون تمثال مجلسي للأمنتي وحريرني أبزي وزحت أو زعود زي وزحت مكرر لكم حواصل اللهم حساب تكافل ونتخليهم تورد تلقوا تحتي بسم بعدي بدي لا نتاج عفنا يتعمل بر كلها وفيلا أبزي خلطة بعضات imagery language نحن قلنا حياديو كاينستيك تخلى اللي قلنا organic imagery language نحن قلني تبدرتها تمنكس قاسي تكاينستيك sense of motion يلاري تسم بعده عندنا تنايدن الجازة تبع كالك جلس ليه خلت اللباوي أمراوي ويحلناوي emotion نايتي قط أماي ويون نايتي قط أوهري يلوكل الذي خلت يوم دميرو بسم بعد بدد موال أكلاوي سمعتاوي جلس عطات تأمير من الفتر ومثلي لا تهزي أو رأسنا على فترة ملأت مثل نايتها سويتي أفتح أوتوبوس النبرة خنتاتي نعم جلس توسخ عقمي ويون توسخ كلام كون خيلو مالتي قال اليوم تمساسلت سلال غنو أو حد بعتاوي وأنا حد إلمنت توم لا يوم جلسات لا مدقام حدش سنقرأت المدرسة استراحية فتينا نفتخلوا يقص كنزرت لنا نبسي رعيلو كبدي تفترخا تبتيناتني من الوقت دنقاسة سنبادة نمقلاس التتغملو قوام قايو تكنيكالي تريوتر لها نشتي هايبربوليك وإلا جنة للو يمثل معناته فيزيكالي خبدو يتبتاني التفترخا أكلاوي خفالو يلي جن وشتو سموه سمعيته لمقلاس التتغملو هايبربوليك إفكت للخانة أو زيام حدا ابنتك نلالو نخلينا انت نسا تقولوا كيف لقيت بزيك الوا كنسيلات اللي لبي حافظوا الى مقام ابياتني موداتا مسيرنايزي قدمي اورجانيك ايميجري يو لخون لك تلتسمو سمعيت تمونقوم تفتر دايلما سا ليت فلتو السوق قبل خونه بوتا الفلت عينة سبيتي أفتح هموت سا أفتح غصبة الساعة تفترة تنتلعت على ناي سمعت الدباب المقلاس اللي تتعملوا مخنبتي حسابي تمام right connection فايل غير نير مثلا almost ودي حسابي تأمرت له ما أبنت حنتي على اللهوان قتمتي حساوم تجلس بتلو اللي قتم لهم ملكتها poem is a spontaneous overflow of powerful feelings recollected in tranquility اللي بالحدا هول شيء عم نتلالو لمست أني جلس على قتمي كابل بها فنكيلو من الوصو حنيت حساوات جلس أيو خزي حنيتها حسابات تسفى مريم ولا مريم التجلس لهم قالاتي يوم دم حزل على أنها منورنا حرقاتي وقالاتي هندينا نقول بتهم للوم أبحلنا عن بوايك فترة والحلو جزفة مثلي خندينا كتدهسسو كتشتتو كتعمو وإلا سمعتك سمع كابلة خيل من قدي نجارات مسأل مخال مثل جزفي مفتار مخال يتعوي
ጉልበት ኣብዚ ሕዚ ህማምነት ለኤልና ረአናዮ ስራሕ ሞ እዚኣ ልዝሕን ዝለውገአላ ኣለኹ ህማምነት ለላለኹ ስርሑ ጥራሕ ክውክል ወይላ ክገልፅ ዝኽእል ናተይ ምልከታ ትኾን ተሎ ካብተን ልዕሊ 157 ዝኣኽላ ግጥምታት ነብሲር ገጣሚ ተስፋ ማርያም ወልደ ማርያም ብሕድሕድ መለክዕ ስነ ፅሑፍ ህማምነት ክለዓሉ ዝኽእሉ ብርክት ዝበሉ መርኤታት ከምዘለዎ ኣምን እየ ዋላ ብግርፊ ይኹን ኣብዚ ሓፃር ሰዓት እውን ሓውና ሄኖክ ከርእየና ንፈተነ ብዙሓት ኤለመንታት እውን ስለዘለው ተወሳኺ ግዜ ይብኻ ብደንቢ ኣንቢብኻ ብዙሕ ነገር ክበሃሎ ዝኽእል መፅሓፍ ከምዝኾነ እየ ሓሳበይ ከካፍል ዝፈቱ ክብረት ያበልና ዜና ንምስክን ኣብዚ ዳስ ዓዲምኹም ንእሽተይ ሓሳብ ክንካፈል እውን ስለዝገበርኩምና ክብረት ያበልና ንሕና ከዓ የቀኒየልና መሓሪ ሓሳብካ ምክፋልካ ብጣዕሚ ዝድነቕ እዩ ዝነኣዲ ቴንክ ሶ ማች ተስፋ ማርያም ንዕኡ ዝመስሉ ገጠምትን ኣብ ዶብ ከይተሓፅሩ ኣብ ኩሉ ክንበቡ ግደፍ ብትግርኛ ኣብ ዝዛረብን ብትግርኛ ኣብ ፅሕፍን ትግራይ ናብ ካልእ ዓለማዊ ቋንቋታት ተደርጉሞም እቲ ንዓና ዝውክል ሓሳብ ንዓና ዝመስል ስነ ፅሑፍ ክስፋሕፍሕ ኣብ ምግባር እውን ሓደ ካብቲ ኩላትና ሓላፍነት ወሲድና ኣለዎ ንኸይድ እዩ እዚ ቴንኪዩ መሓሪ
ዋላ ብድድ ኢልኩም ማይ ተሰቲኹም ብዘይ ዕረፍቲ ክንቅፅላ ኢና ናብቲ ናብ ካልእ ናብ ዝቕፅል መደብና ክሰግር እየ ሕጂ ናብቲ ናይ ካልኣይ ክፋል ምንባብ ግጥሚ ክንከይድ ኢና እዚ ብቋንቋ እንግሊዝኛ ዝተተርጎመ ግጥምታት ተስፋማርያም ወልደማርያም ሓንቲ ድማ ኣነ ከንብብ እየ ንዓይ ምልላይ የድልየኩምን እዩ ብመተላልየ ንቻርለስ ካንታልፖ ኣብዚ ናይ ኤርትራ ስነ ፅሑፍ ቅድሚ ሕጂውን ብትርጉም መልክዕ ዝረኣናዮ ወይ እውን ብዛዕባኡ እንዳሰማዕና ዝፀናሕና እዩ ግን ጋሻና ስለ ዝኾነ ከነላልዮ ኢና ማለት እዩ ሓፃር ኣላ ብዛዕባኡ ብእንግሊዝኛ ንሱ እውን መታን ብዛዕባኡ ንዛረብ ከም ዘለና ክሰምዕ እንግሊዝኛ ከንብባ እየ ማለት እዩ Charles Cantalpo is Distinguished Professor of English, Comparative Literature, African Studies at Pennsylvania University. He was an organizer of Against All Odds, African Languages and Literature into the 21st Century, an international conference that took place in Asmara in January 2000. He was also a co-author of the historic Asmara Declaration on African Languages and Literature. And he is speaking from Eastport, Maine, where he lives. ስለዚህ ቻርለስ ካንታልፖ ዘንብበን ግጥምታት ኣለዋ Our Village ቁሸትና ትብል Refusing to Die, Deaf, Fiddle and Solitude ዝብላ ከም ብበልና እዩ ዕድሚ ካንታልፖ ዕድል መሃበይ ኣነታ ናይ ትግርኛ ከንብባ እየ Thank you, Cantalpo, as I was introducing you, and you are welcome to this program, and we are so grateful for your contributions in what you do in translating the Tigrinya poems into English, and I hope we will do more because the Eritrean literature is yet to be into the world literature. So thank you for your contributions, and I'll give you the stage after I read a poem by Tesfamariam Woldemariam. እዛ ሕጂ ዘንብባ ደውታዊ መጎሴ ንእንበይቲና ፀሓይቱ በራኺ ኣትብል ደውታዊ መጎሴ ንእንበይቲና ፀሓይቶም በራኺ ብውርሻዊ ኾነ ብዘመናዊ ጥማዕነቱ ዘይስቆሮ ወዛል ስነ ጥበብ ንወድና ንጓልና ልሒሙ ኸይለበደ መዘና ኣልቦ ማሕለፍያዊ ተውሁብኣ ንወለዶታት ደቂ ሓፋሽ መብረን ጨናን ኮይኑ በብተራ ዝኣበደ ብመሰንቆ ሱኑይ ንጹህ ህፃናዊ ድምፂ ቃለያታዊ ዋዜማታት ዘእንገደ ካብ ቃና ናይ ቃናታት ታደለሸይ ዶላ ኸይዳን ቆላ ታደለሸይ ብሪ ከይዳን ባሕሪ ታደለሸይ ሸለውለዋየ ካብ ተገርሞ ናይ ኩሎም ተገርሞታት ብርሃንዶ የጸልምት እዩ ሓቂ ኸይሕሱድ እዩ ገሪሙንስ ይገርም እዩ ካብ ምቁልልነት ናይ ምቁልልነታት ኣነ ቆልዓ ንስኺ ቆልዓ መኻንደርሆ መን ናይ በልዓ ካብ ኣምሕሮታዊ ደሃይ ናይ ኣምሕሮታዊ ደሃያት ኣስመራ ወርቂ ሚለኔ ኣስመራ ወርቂ ሚለኔ ከዓዶ ምፂ ኸኣመልየ ኣስመራ
أنت ولولو ننافقتكي تأمي زعنقلو كاب جئزاويت ناي جئزاوي النتات لا لي بولا مريم دبرسينا لا لي بولا مريم ودعاريت سلام بولا كاب فسيح نفس نصرا ناي فسحات نفس نصراتات شامبوك أوركي حلاي وعيلة سينكي حلاي زي مقنايكي كاب مقراوي لسان ناي مقراوي لسانات أسلم دمو بلاي عيني مستفتوتي كيدا زعيني ካብ ውትረተ ፆታዊ ገለፃ ናይ ውትረተ ፆታዊ ገለፃታት ውበቴ ክሳድ እመቴ ክፍትዮ በሪ ዝሞተ ክሞቴ ካብ ስንእንእታ ናይ ርውየታዊ ስንእንኣት ኣብቲ ዋላኹ መሓውረይ ተሓላሊኹ ሰለፈይ ዳንጋይ ሕቆይ መንጋጋይ እናመሓላለፈ ሓንቲ ከይገደፈ እውይ ሰኒ ዓደኒ ንሎም ኹኒ ካብ ፍቕሪ ሃናዊ መደረ ናይ ፍቕሪ ሃናዊ መደረታት ልዕሊ ወለባ ይኮይኑ ሓሸው በለ ኣለልዮ ደልክኒ ኣብ ፀልማት ኮይነ እምበርከ ዓርበ ረቡዕ ገመ ደብረ ቢዘን ካፋ ሓንሳብ ሰዓመኒ ብጣዕሚ ብስዕሚ ናይ ሕቑፉኻ ኣይርስዖኔ ትጠባይ ወልፍኻ ኣይዝንጉዖኔ ትጠባይ ባህሪኻ ሓንሳብ ሰዓመኒ ክሳደይ ጠዊኻ ከምኡውን ወዛም ዓንታ ወዛሙ ንዓናይ ናቶም ሃዳሙ ካብ ኩሉ ግን ርእሲ ኩሉ ግን ኣብ ጥሮታ ዘይፈልጥ ስነ ጥበባዊ ክድመት ኩሎም ስነ ጥበባዊ ክድመታት ሰዓት 7 ሰዓት 8 ከፃውተኩም እየ ኣነስ እንተዘይሞይተ ተወለድኪ እንክንዓቢ ዓበኺ ብዘፍቀርና ኣፍቀርኪ መሰልናንዶ መሰልኪ ወለድኪ ኣብ ዝሰሓቕናሉ ሰሓቕኪ ምስ በኸና በኸኺ እንተ ተጋደልና ተጋደልኪ ከምቲ ዝተወጋእና ተዋጋእኪ ከምቲ ተሰደድና ተሰደድኪ ካብ ሳገምና ሳገምኪ ከመይ ኢልክሞ ክትሞቲ ፀሃይቱ ሕያው ፀላኢኺ ሙት ኣስምዐኒ ላፉኺ ወትሩ ጓለደታትኪ ጓልቦታትኪ እንካቅ በዓንተቦ ንጣዕሚ ናይ ቃናኺ ማክያ ዘይዓልቦ ቀሓር ዘይነጥቦ ታኢድኪ ኣፃብዕቲ ክራር በገናኺ በገና ዝመንፅራ ታልሳንኪ ከም ነዳዲት ጠራዕራዕ ፅሩራ ንፅሩራ ታጎረሮኺ ካንሳ ታሻምብቆ ናይ ብሄርና ንፅር ብንፅራ የቐኒየልና ጓልና ክብረት ይሃበልና ሓፍትና ምስጋና ይብፃሕኪ ኣዴና Charles? Yes, I'm here. Yeah. Hi. Hi. Okay. Hello, everyone. Thank you, Wet, for the lovely introduction and for your reading. It was so beautiful that I might as well just not do anything and leave now. To hear the original music is the ultimate. But I'll do what I can. Because it's really an honor, and I'm very happy to be here to honor this literary legend. And I want to thank you again, and certainly the friends and the family members and the comrades of Tesfamarium who first have the idea to celebrate such an occasion, to Pen Eritrea, for taking the lead in supporting and organizing such an event. As we celebrate this legacy today, the 10th anniversary of his death, one of the reasons for our being here, perhaps a primary reason, is that his poetry is very much alive and sure to be celebrated more and more and more in the future.
As some of you may know, I first began working on translating Eritrean poetry in 1998 with the unique and indomitable Rusum Haile. And we published 2 books, We Have Our Voice and We Invented the Wheel, with our dear colleague Kasuhun. With Professor Girmay Nagash, good to see you, Girmay, again. I continued this translation work with the anthology Who Needs a Story? Contemporary Eritrean Poetry in Tigrinya, Tigray, and Arabic, published in 2005. Girmay and I worked together again on translating oral poetry, including the oral masterwork Neguse Neguse in 2010. In 2017, I started working with Mengus Samuel on translating Tesfamariam. Frankly, I couldn't conceive of translating such a consummate poet, a national treasure, without what I experienced in working with Rusum, Dr. Nagash, and now my Tesfamariam co-translator, Mengus. The British magazine Modern Poetry in Translation published my translation of a poem by Rusum Haile called To My Grateful People in 2016. That was a year before I started working on Tesfamariam. The translation of Rusum's poem ends like this: to please or displease, praise or condemn, frighten or fear, adore or dismiss. We've been in this abyss. Together we break out. Enough polarizing who lives or dies. End it. Let peace rise. Little did I know in 2016, I was about to start working on Eritrea's greatest modern and contemporary poet who did just that. Break out. End it. Let peace rise. Yet to read and celebrate the poetry of Tesfamariam is also to do that. So the first poem I'm going to read is called Our Village, as Mengus and I have translated it. You say, our village. Do you mean our exact village, the one we saw at dawn, where we watched the sunrise and spent the morning, the afternoon, and the evening, and where we stayed? If you really mean this village, it has a village underneath, and a village under that, before the modern one you see. A village before Islam, another village before Christianity, yet another before the kingdom of the Jews, and one before the worship of the sun, yet another village before the deities of anyone. You say, our village. Exactly which one of these? Our village is a veteran of so many histories that if you want to know about the one below or the one above, you have to say the number, counting up or down. You say, our village, but is it at night, twilight, midnight? The village where we sleep, the village where we wake, at sunrise or at the dawn of history? All at once they make one massive ladder with endless rings through vast and countless levels upon levels, outspreading up and down, set deep in eternity and rising beyond the skies. You say, our village, but in relation to what? The village has a village behind it and before, to the right, in the middle, on the left,
and more villages beyond that. Our village runs the range from traditional to hidebound to life in balance and to change. You say our village, but merely numbering the districts in the province looks like counting pages in a book that should be read instead. Step by step and inch by inch, our village and our home is like our nation, exceeding any sum of the parts. So you say our village. Exactly which one? Our village of the past? Our village here, today? The modern wannabe? Or the village that you can't see? And the village that will really be modern, even postmodern? The next poem is called Refusing to Die. The last tree stands. Even when the one last leaf on its branches falls, maybe by chance, on our land. This one last tree, even when it dies, stands. We never imagined the roots were gone under the rocks and stones. We saw leaves bud and grow and make the branches green for generations. But now, this barren body, like a shadow in the sun, stands alone. The branches have no shade, no fruit, no leaves, not even one. Should I say, once and for all, let it fall? Honestly, this one last tree has many years ahead, despite the damage of time and waste and worse. All bad enough without death, resurrection, revenge, and more abuse to add further problems. If what connects me to history is one last tree still standing, let it be. Maybe it will start growing again. Let it transcend time for the neighborhood kids to climb up in the leaves, green, anew. The tree will mean life again for our generation, generations to come, and for the birds to nest, sing, and shit on the limbs. The wind will sway and play the tree like strings of an old forgotten harp. Here are two quick short poems. I know there are many more. This one is called Tef. Why cry out? Is there any doubt? The mill has the power. You're ground to flour. And here's another that Menges and I changed the title because it's like a riddle. And if anyone has the answer to the riddle, please unmute and let the rest of us hear it. Riddle. I'm the best secret in every crowd. Deafening, but not out loud. Okay, I see no lights going on, so I'll try it one more time. Oh.
Okay. I'm the best secret in every crowd, deafening, but not out loud. Is it death? That's close, maybe even a little worse than death. Loneliness. Yeah. Okay. I'll read one more. I guess it's a lonely theme too, but maybe not quite as depressing. This is called To Solitude. And interestingly, where this was published, the editor wanted it for a theme journal, which was coming out to observe COVID and are all being confined. And the poem is called To Solitude. It's a dialogue with solitude, poet and solitude. Calm down, solitude. No need to pretend. We're old friends, and I've opened my door today. Please come right in. You do anyway when I've locked all the windows. Why announce your visit so formally now? Come in, relax, sit. No need to hesitate. Make yourself comfortable. My home is your home as usual. Your corner and your chair, and mine over there. We'll talk and be amused. But instead, you're quiet? Don't start, for God's sake, with my problems. Or first, let me take a deep breath. Or better yet, for now, forget about them. I'm happy to greet you. Whom did you see out on your rounds before me? Solitude, my visiting priest. Are you okay, at least? If you've come to help, why? I'm a mirror that won't reflect. I'm a fate with no illusions. Don't get up, please. Oh my God, sit down again. Let me put you at ease. I refuse to die. I choose to live. You see me holding my pen, Solitude? Your student wants to give you some words, boiled for tea. Make them a poem. Again, thanks so much. It's great to be here and see you all. Thank you. Thank you so much, Charles. Thank you. Thank you. Okay. ናብ ናይ መወዳእታ ክፋል ናይዚ መደብ ኢና ንኸይድ ዘለና ሕጂ ከዓ በብጉጅለ ኢና ክንከፋፍሎ ፀኒሕና ኣብቲ ሊተራሪ ኣናሊሲስ ወይ ትንተና ክንኣቱ ኢና ኣብዚ ሰለስተ ኣቕረብቲ ኣለው ሃብተ ገርግሽ ኣብርሃ ኣቶ ሃብተ ገርግሽ ዝተፀምቆየ ገድሊ ኣይተ ተስፋ ማርያም ንእትብል ግጥሚ ኣብ ገጽ 195 ናላዛ ግጥሚ እዚኣ ከምኡውን ዶክተር ጨፈና ሃይለማርያም ምምሃርን ምቅላስን ብመንፅር ወለዳዊ ሰንሰለት ትብል ኣብ ናይ ተስፋ ማርያም እንከላይ ኣብቲ ናን ፊክሽን ዝኾነ ዝፅሓፎም ዓንቀጻት ካልኦት ፅሑፋትን ተመርኪሱ ሓፈሻዊ ትንተና ክህበና እዩ ኣብ መወዳእታ ኢዮብ ፀጋይ ጦብላሕታ ንፀሓፋይ ብኣካል ዘይፈልጦ ኣንባቢ ብዝብል ብዛዕባ ሓፈሻዊ ኣጠማምቱ ኣብታ መፅሓፍ
ከካፍለና እዩ ኢዮባ እዚ ተስፋ ገብር ኣለኻ ክትኮኑ ዓንተ ወይ ዝኾነ ምልክት ሂብካ ስለ ዝነበርካ ስለዚ ኣቶ ሃብተ ገርግሽ እቲ ዕድል ናባኻይ ሕጂ ኣቱ ትኽእል ኢኻ ትጀምር ቴንክ ዩ ዓወት እስከ ሸር ክገብር ይኽእል ድየ እወ